Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳара есымчыбжьа ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Ишаԥу еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжь азы иалаҳкааз ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Октиабр 5 рзы атәыла арҵаҩратә еилазаара иазгәарҭон рзанааҭ мшныҳәа арҵаҩы имш. Ҳтәылаҿы ари аныҳәа еидынакылоит Аԥсны ашколқәа рҟны аус зуа 4000-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Арҵаҩы иусура иамоуп ахатәы ҷыдарақәа, уи аамҭа иалаӡоу азанааҭқәа иреиԥшым, ихадаратәқәоу ируакуп. Иҩыҵатәиу азанааҭқәа ишреиуагьы уи иамаз аҳаҭыр ҳаракы шамац иаанхоит. Октиабр 5 рзы 80 шықәса ихыҵит Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, апоет, апрозаик, аиҭагаҩ Платон Бебиа. Арҿиаҩы ииубилеи идырныҳәаларц иара иҩныҟа имҩахыҵит иҩызцәа ашәҟәыҩҩцәа. Платон Хәымпа-иԥа Бебиа аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы иҽаликаахьеит, иара Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп. Платон Бебиа ирҿиамҭақәа ирнубаалоит ацәаҩа аҟазшьа, абызшәа ацқьара, иара убас ажәлар рҿахәытә ҳәамҭақәа. Октиабр 5 рзы Шәача имҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа диԥылеит Шәача ақалақь ахада Анатоли Пахомов. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан Шәачеи Аҟәеи русеицура азҵаатәқәа. Октиабр 5 рзы Аҟәа Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы имҩаԥысит агәалашәаратә хәылԥазы Владислав Арӡынба Џьынџьтәылатәи 70 шықәса аҵреи Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира 22 шықәса ахыҵреи ирызкны. Октиабр 6 аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны аҵак ду амоуп. 1993 шықәса октиабр мза алагамҭазы Аԥсны арбџьармчқәа қәҿиарала еиҿыркааз ажәылара иабзоураны октиабр 6 рзы Гагра араион ахы иақәиҭтәын. Шьыжьнаҵы Гагра иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Октиабр 6 рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса инвалидцәа рассоциациа алахәылацәа есышықәса еиԥш сынтәагьы ирҭааит ирывырчааз рҩызцәа рҳаҭгәынқәа. Сынтәа Гагра ахақәиҭтәра амш иақәшәеит амедицинатә еиҳәшьцәа анеибабоз аҽны. Убри аҟынтә шьыжьнаҵы ашәҭқәа шьҭарҵеит Гагра игылоу Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан. Октиабр 7 рзы имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Ԥақәашь ақыҭа анхацәеи реиԥылара. Уи иалахәын Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Аиԥылараҿы ирылацәажәан ақыҭа аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара мҩаԥысуан ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа, ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан, хырхарҭалагьы иҭбаан. Аҳәынҭқарра Ахада уажәы ааигәа еиҭашьақәыргылаз Ԥақәашьтәи абжьаратә школ акомпиутери аспорт маҭәахәқәеи ҳамҭас иаиҭеит. Октиабр 7 рзы аԥсуара аиқәырхара азҵаара иалацәажәон аминистрцәа реилазаараҿы. Аҵарауаа злахәыз аилатәараҿы иазааҭгылан аԥсуара иаҵанакуа аҵаси ақьабзқәеи рықәныҟәаларц иҟаҵатәу. Уи азы абыргцәа рхеилак алахәылацәа ажәалагалақәа ҟарҵеит. Аԥсны абыргцәа рхеилак хықәкы хадас иамоуп аԥсуа жәлар рыбзазара. Октиабр 7 рзы усутә визитла Аԥсны иааны иҟан Ставропольтәи атәылаҿы ацәанаплакқәа жәпакы рнапхгаҩцәа. Урҭ раара хықәкыс иаман Ставропольтәи атәылаҿы ацәеи Аԥсни рнаплакқәа рылшарақәа рӡыргареи, убасгьы ҩтәылак рбизнес субиектқәа рыбжьара аусеицура арҭбаареи. Октиабр 7 рзы Антон Чехов ипиеса «Амшә» апремиера мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху адраматә театр аҿы. Софа Агәмаа анапхгара зылоу аҳәынҭқарратә ақәыԥшцәа ртеатр актиорцәа қәгыларак змоу аспектакль атеатр абзиабаҩцәа ирыдыргалеит. Уи иаԥхьагылан автортә скетч «Ахәмарцәа аауеит». Аԥареи аԥсҭазаареи абзиабареи абарҭ роуп гәыцәс иамоу асиужет. Асценари аус адырулон ҩымз инареиҳаны. Антон Чехов ипиеса «Амшә» аԥсуа бызшәахь еиҭалгеит Софа Агәмааԥҳа. Октиабр 8 рзы имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Инеидкылан амш хәаԥштәаҿы иарбан 10 инареиҳаны азҵаарақәа. Урҭ реиҳарак азкын еиуеиԥшым аминистррақәеи аҳәынҭкомитетқәеи рколлегиақәа рышьақәырӷәӷәара. Аиҳабыра реилазаара ақәҵарала ишьақәырӷәӷәан иҳәынҭқарратәу абиуџьет ахь иаҵанамкуа аинвалидцәа рфонд асовет аилазаара. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иажәалагалала, уи иалаҵоуп аибашьраан ахәрақәа зауз аҳәса инвалидцәа рассоциациа. Аилатәара ахыркәшамҭазы аиҳабыра аиҳабыра ирыдыркылеит ҭагалан аҿар арра рнаԥхьаразы ақәҵара. Октиабр 8 рзы ҳтәылаҿы еиҭамҵуа амазара аиура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәон ауаажәларратә палата инеиҵыху аилатәараҿы. Уахь ааԥхьара рыман Жәлар Реизара адепутатцәеи аекономистцәеи. Ауаажәларратә палата аилатәара аартуа уи ахантәаҩы Наҭела Акаба иазгәалҭеит, Аԥсны еиҭамҵуа амазара аҭиреи аахәареи азин узҭо закәан шыҟамгьы, уи апроцесс цоижьҭеи акыр шааҵуа. Убри аан аҳәынҭқарра ишазыфеидам. Астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иазгәеиҭеит, ари азҵаара хшыҩзышьҭра аҭаны иҭҵаатәу акы акәны ишыҟоу. Октиабр 8 рзы Владимир Делба ишәҟәы «Аԥсны обитель души моей» аӡыргара мҩаԥысит. Автор изы ари аԥшьбатәи ҭыжьымҭоуп. Уи ала арҿиаҩы Аԥсны иазку еиҳаракгьы ажәытәтәи Аҟәа иадҳәалоу ажәабжьқәа ирыциҵоит. Ашәҟәы уагәыланахалоит, аамҭа шьҭахьҟа игьежьызшәа цәаныррақәа унаҭоит. Владимир Делба урысшәала иҩуа аԥсуа прозаикуп, поетуп. Иара Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи Урыстәыла алитераторцәа реидгылеи дрылахәуп, ԥшьышәҟәык дравторуп. Октиабр 10 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба хаҭала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа дыдирдырит аминистр ҿыц Леонид Ӡаԥшьба. Леонид Ӡаԥшьба ипрофессионалтә ҟазара ахәшьара ҳаракы аҭо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа уалны ишрыду ацәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥараҿы русура акырӡа аиӷьтәра. Иҳәеит агәра шиго аминистр ҿыц инапы ианырҵаз аус анагӡара илшап ҳәа. Октиабр 10 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Рыбжеиҳара азкын аӡбаҩцәа ралхра. Адепутатцәа рықәҵарала иаԥҵоуп аусуратә гәыԥқәа, азакәан апроектқәа, абџьар ахархәаразы, арезервистцәа рзы, ахьчара аусуразы, аус рыдуларазы. Октиабр 10 рзы, октиабр 5 арҵаҩы имш инамаданы, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иаԥшьгарала араион ашколқәа зегьы рҟынтә 110-ҩык арҵаҩцәа рзеиҿкаан Гәыбаа адәахьы аныҟәара. Очамчырантәи шьыжьнаҵы автобусқәа рыла уахь амҩа иқәлеит арҵаҩцәа, дара ирыцын аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Октиабр мза алагамҭазы Черкесск ақалақь аҟны имҩаԥган аԥсуа-абаза руаажәларратә еиҿкаарақәа рассоциациа жәларбжьаратәи афорум. Уаҟа ирылацәажәеит аԥсуа-абаза етнос аҿиареи, ҳбызшәақәа реиқәырхареи реиԥш адемографиеи, акультура аизырҳареи уҳәа еиуеиԥшым азҵаатәқәа. Афорум амҩаԥысшьа иаҳа инарҭбаан алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит аԥсуа-абаза жәлар рассоциациа амаӡаныҟәгаҩ хада, ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә политикатә усзуҩ Геннади Аламиа. Бзиала шәаабеит. Геннади Шьаликәа-иԥа, ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшып ҳазлацәажәо атемала ҳкорреспондент Илона Гогохиаԥҳа иҳазлырхиаз анҵамҭа. Аԥсуа-абаза жәлар жәларбжьаратәи ассоциациа аԥшьгарала Иҟарачы-Черкесктәи Ареспублика амилаҭқәеи амассатә коммуникациеи акьыԥхьи аусқәа рзы аминистр ацхыраарала имҩаԥысит абазеи аԥсуа уаажәларратә еиҿкаарақәа рассоциациа жәларбжьаратәи афорум. Имҩаԥган астолгьежь амилаҭ уаажәларратә еиҿкаарақәа русеицуреи рыстратегиатәи ҩызареи ртемала. Астолгьежь аусура иалахәын Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика ауаажәларратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи, ареспублика аиҳабыреи, абазатәи аулқәа рнапхгаҩцәеи, иара убас аԥсуа-абаза жәлар жәларбжьаратәи ассоциациа анагӡаратә еилакы алахәылацәеи. Астолгьежь аҿы азҿлымҳара хада аҭан Ҟарачы-Черкесктәи астолқәа рҿы ахатәы бызшәа арҵаразы асааҭқәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Адырҩаҽны афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит аԥсуа-абаза жәлар жәларбжьаратәи рассоциациа анагӡаратә еилакы аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан Аҟәа имҩаԥгахараны иҟоу аконгресс аҽазыҟаҵара азҵаатәқәа. Афорум иалахәхараны иҟоуп 225-ҩык аделегатцәа. Афорум иалахәыз алацәажәон аԥсуа-абаза етнос аҿиареи аиқәырхареи рыпроблемақәа. Убас Аԥсны ахаҭарнак Геннади Аламиа дазааҭгылеит Очамчыратәи араиони Абазатәи араиони еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы русеицура азҵаара. Афорум ахыркәшамҭаз асасцәа аҭааит Елбургантә амузеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Кавказтәи аибашьраҿ иҭахаз рбаҟа амҵан. Ара анҵамҭаҿ ҳазхәаԥшыз афорум алацәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын маҷк аҭоурых ҳазыхынҳәырц. Геннади Шьаликәа-иԥа, иааркьаҿны акәзаргьы, шәаҳзалацәажә, аибашьра аамҭазы, 1992 шықәса, октиабр 10 рзы, Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан имҩаԥгаз раԥхьатәи аконгресс аиҿкаара ахықәкы, раԥхьатәи ашьаҿақәа, насгьы аԥсуа жәлар ҳҭоурых аҿы ҵакыс иамааз ари ахҭыс? Нас инымҩаԥысыз аибашьра иалагахьан, мызкы хәыҷык инеиҳаны иҵуан. уигьы еиҵан. Ари аиҿкаара убысҟан ицәырымҵӡеит, абри абас еиҿкаатәуп, егьуп ҳәа аибашьра ианалага. Уи аԥхьагьы аибашьра ҟалаанӡагьы ицәырҵхьан ари аидгылараҿы ҳалацәажәахьан, ҳарак абри аидеиа зрыцыхцыхуаз Иура Аргәын, нас уи иара дызлахәыз Аԥсадгьыл ҳәа иҟаз аиҿкаара напхгара иҭон. Даагылеижьҭеи иара иԥсҭазаара, иусура зегьы зызкыз убри аҳәаанхыҵ иҟоу ҳауаажәлари ҳареи ҳаимадара акәын. Убри ирцыхцыхуан, абри ирласны абас иҟоу, зегь ҳаидызкыло, аԥсуааи абазақәеи ҳаидызкыло, адунеи иқәынхо организациак ҟаҵатәуп ҳәа уи ацәажәара аҟан. Аха нас аибашьра аламҭалаз иҟаз ахҭысқәа жәдыруа, абри быздырӡом, ибахааным, аха даара аполитикатә ҭагәҭасрақәа, аиҿагыларақәа иҟаз акгьы ирыхҟьаны, џьаргьы иаҳнаха-нахо аибашьра ҟалеит. Аибашьра анаҟала, уи ада ԥсыхәа шамамыз усҟан иаҳагьы иааԥшит. Анцәа иџьшьаны ҳара аидгылара алахәны еиҿкаан адунеи зегьтәи Черкестә ассоциациа. Черкес жәлар уа, нас адыгцәагьы зегьы еидызкыло ассоциациа, адунеи жәларбжьаратә ассоциациа ҳәа ихьӡын, избанзар аԥсуааи ачеркесцәеи еицаҟарҵаз организациан. Убри иаразнак аибашьра ишналагаз 2 сааҭкгьы мҵӡеит, ателефон аиҳабыс иҟаз усҟан ҳара ҳзыҳәан ҳҩыза ду ҳәа мацара акәымкәа, иҳашьа ду, Владислав иҩыза ду, ҳара зегьы иаҳдыруаз, бзиа иаҳбоз Калмыков Иури, Иури Калмыков, уи иаразнак ателефон дасны иҟаз анеиликаа, адунеи зегьы, адунеи иқәынхо аԥсуааи адыгцәеи, нас ачеркесцәа ҳәа ззырҳәоз зегь рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, шәгыл, Аԥсны ашәарҭа иҭагылоуп ҳәа. Убри алоуп ишалагаз. Убри изысҳәо, изысгәалашәо, уи угәаламшәар ауӡом, ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом. Убри иҟамызҭгьы убри аорганизациа, ну, телефонла ираҳҳәар ҟалон зехьынџьарагьы, аха уи даҽакын, ара ааԥхьара ҟалеит, ажәлар зегь шәгыл ҳәа. Убри ҵакыс иамаз убри алнарбоит. Убри ашьҭахьоуп нас ара ақәԥара, Аԥсны аӷа иҿагылара, ара иҟаз ахҭысқәа усҟан изгәалашәо, иалагылаз ибзианы иргәалашәоит. Даара нас аибашьра еибашьроуп иалагеит, аха аибашьра шрыдыркылаз ауаа, ажәлар ирықәлаз заҟаҩы ыҟоу иазымхәыцӡакәан, акгьы иазымхәыцӡакәан, аԥсра иацәымшәаӡакәан, ус агәаанагарақәагьы ыҟан, ус ҳамч ақәхаӡом, иҟаҳҵои ҳәа зҳәақәозгьы аӡәык-ҩыџьак цәырҵуан, аха аӡәгьы изымӡырҩӡакәан ажәлар гылеит. Убырҭ зегьы реидкылара азыҳәан иаҭахын организациа, нас аидгылара иара иалшоз ҟанаҵон, ажәлар рфорум, аха иаҭахын абри адунеи зегьы иқәынхо аԥсуааи, нас абазақәа еидызкыло организациа, еиҿкаарак ҟамлар ԥсыхәа амаӡамызт. Избанзар, ҳхалаҵәҟьа ҳара нас хҭынҟьас иҳарҭоз, шәа шәмаҷуп, ишәҭаху иарбан ҳәынҭқарроу ишәахазы шәцаны егьи ҳәа абри иҳарҳәоз, убри адунеи зегьы иҳарбар акәын ҳа ҳашмаҷу, ҳара иҳадгыло шырацәоу. Аибашьра аламҭалазы Владислав Арӡынба ҳиман Ҭырқәтәылаҟа дцеит. Уи ицара иара усҟан аҳәынҭқарра ахазы имцаӡацызт аламҭала, аибашьра аламҭалаз ауп абри аконституциа 15-тәи ашықәс ахь ҳаниас, уи нас зхы еиқәиҭу ҳәынҭқарроуп ҳәа зҳәоз аконституциа ҳамиасыр ада ԥсыхәа анаҳмоу, уи иаҿагылоз рацәаҩын. Убри урҭгьы, иара ҳара ҳтәқәагьы аӡәык-ҩыџьак налаҵаны убрахь уцаны уажә иурбыжкуеит, ҳаӷацәа ҳажәуҵоит, егьиуеит ҳәа зҳәақәозгьы ыҟан. Уи акгьы дазымхәыцӡакәа дцеит. Уи ицара зызкыз уи усҟанҵәҟьа иазхәыцуаз маҷзаргьы, иахьа уажәшьҭа ауаҩы ихаҿы иааиуеит, адунеи зегьы иирбеит ҳара. Уи иԥылеит иара ҳәынҭқаррак, зхала иҟоу ҳәынҭқарра дук, напхгаҩык еиԥш убас иԥылеит. Уа убриаҟара иҳаракны иҟалеит, убри аиԥылара адунеи зегьы аҟны игәарымҭарц залшаӡомызт аԥсуаа, ус унарыдыххылан, аиааира шыцәгьоу, арҭ ирыдгылоу шырацәоу, Аԥсны инхо рымацара ракәымкәа, уи Нхыҵ Кавказ, арахь, анахь, зегьы абас еидкылан, абас ауп ишалагаз. Убри азын иаҭаххеит абри. Убри егьеиҿыркааит. Убра Лыхнашҭа аҭоурых, ҳлахьынҵа ахьырӡбо, иаагылеижьҭеи Аԥсны алахьынҵа ахьырӡбоз аҭыԥ аҟан, уигьы символҵак амоуп. Убра еиҿкаан абри аԥсуа-абаза ассоциациа. Уи нас, уи аахыс заҟа ҵуа ббоит, иҟанаҵахьоу егьмаҷӡам, аха иҵегьы убысҟантәи уи аибашьра аамҭа азыҳәан иҟанаҵаз, убри иҵегьы иҳаразку аусқәа ҳаԥхьа иҟалароуп, избанзар иара даԥсыхәа ааӡам. Геннади Шьаликәа-иԥа, уажәааигәа шәара шәалахәын аԥсуа-абаза руаажәларратә еиҿкаарақәа рассоциациа жәларбжьаратәи афорум. Шәаҳзалацәажәар ҳҭахын уаҟа имҩаԥгаз аиԥыларақәа, аиҿцәажәарақәа, ажәакала, астолгьежь амҩаԥысшьа. Ну, ара Черкесск ҳцара, Черкесск ицаз исполком ҳәа ззаҳҳәо, нас анагӡком иалоу ҳауп, ара Аԥснынтәи. Нас ари аӡыныҟәгаҩ хадас иҟоу са сауп уажәы азыҳәан сара, егьыс исполком иалоу, суа иқәыԥхьаӡозар, Ҭали Џьапуа-ԥҳа, ауаҩырԥыс Гәажәба, нас Иура Аргәын далан, рыцҳа, Иура Аргәын иԥсҭазаара иԥсахит. Ҳа дҳацын Аԥсны апарламент ажәлар реизара алахәыла Аслан Кобахьиа. Ажәакала, ҳделегациа, иара убас исполкомгьы даланы, далоуп ҳәа уҳәар зуа, афонд еиҿаҳкааз, абри ассоциациа иатәу афонд иахагылоу Гиви Дапуа. Уи уа даҽакала ихьӡ ҳҳәон, избанзар лассы уи зынӡаск дазааигәан, иара дызҿыз, даагылеижьҭеи дызҿу абри аҭарха, абри ҳаиҭанеиааира, ҳаиҿкааратәы иатәу аус ахь диасран дыҟоуп, нас уи уажә ара иҳәатәым. Убрахь, убри ахьӡалагьы убри уа даҟан. Аделегациа даара уцәԥхамшьартә иааз делегациан. Ҳара ҳазлахәыз, ҳара имҩаԥы ҳара ҳцеит, афорум алахәра уи актәи амш акәын, аҩбатәи исполком аилатәара мҩаԥаҳгарц. Афорум аҟны уи ара ирҳәахьеит, еиҭасҳәахо исҳәаӡом, Ҟарачы-Черкесск иҟоу ауаажәларратә еиҿкаарақәа, аполитикатә еиҿкаарақәа зегьы еизаны, Ҟарачы-Черкесск иҟоу апроблемақәа иахьатәи аамҭа иақәшәаны, ҳара уи ҳажәларқәа рхымҩаԥгашьа иҟарҵараны иҟоу рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа абарҭ ирылацәажәон. Даара иҵаулаз, аҵакы змаз астолгьежьны абас имҩаԥысит. Уи иалахәын иара Ҟарачы-Черкесск аҳәынҭқарра, нас ареспублика ахадара, ахаҭарнакцәа, аиҳабы, ареспублика ахада даҟаӡамызт, уи иара усҟан Шәача ҳара иахьеиқәшәоз уа даҟан акәымзар, аиҿкаара абри зегьы-зегьы инициатива иадгыланы напхгара зҭаз иара иоуп. Убыс имҩаԥысит, уа ҳазлацәажәоз азҵаарақәа ртәы уалацәажәар, хәыҷык абари сара ҳаамҭагьы ҳзымхар ҳәа сшәоит, амала ҳара еиҭасҳәахуеит, иахьатәи аамҭа нас аҽаԥсахуеит, иахьа иҟоу уаҵәы иҟалаӡом, уаҵәы иҟоу уаҵәы ашьҭахь иҟалараны иҟаӡам, убри аҟынтә иацы иҟаз, ҳазҿыз, иҟаҳҵоз уи бзиан. Убри ашьҭахь иахьа ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шԥазтәу, абри ажәларқәа реиҭанеиааира, реибабара, реибарбеиара, реиҭанеиааира анысҳәа ишиашоугьы азҵаарақәа гылан, Ҟарачы-Черкесск ҳара иҳабжьара амҩа ҳәа зыӡбахә рҳәо иҟалараны иҟоу, ҳа ҳзықәгәыӷуа амҩа аӡбахә ықәгыланы иҟалар, убри аҩыза амҩа иаҳнаҭои, иаанагои абзиара акәу, ацәгьара акәу, ажәакала, апроблема ус инарҵаулан, нас инықәыргылан, ҽырбашақәа акәымкәа, даара ибзианы апроблемақәа зегьы-зегьы убас ирылацәажәон. Ирылацәажәон иара убас, иара Ҟарачы-Черкесск, нас ажәларқәа рацәаҩны иқәынхоит уа, хадара змоу ҳәа ус иалкааны иузымҳәозаргьы, нас аҟарачқәа, черқьесцәа, абазинцәа, анавеицәа, аказакцәа, егьи рацәаҩуп, нас ажәларқәа. Убырҭ реизыҟазаашьа, атәы апроблемақәа рацәаҩны ицәырымҵуеит, нас ажәлар ас инарацәахогьы апроблемақәа цәырҵуеит. Аха сара сахьахәаԥшуа иахьагьы уи иацгьы абра апроблемақәа ыҟоуп. Аха апроблема абриаҟара ажәлар рацәа ахьыҟоу, иҵегьгьы апроблемақәа рацәазар акәын ҳәа уҳәартә иҟоуп, апроблемақәа рмаҷны, даара ҟәышрыла убыс имҩаԥыргоит убра. Убри аус аҟны аиҳабыра, ареспублика аиҳабыреи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рус шеицыруа, шеилибакаауа, шеигәныҩуа убартә иоуп. Уи даара уи деигәырӷьартә иоуп, убарҭ убри азҵаарақәа ракәын уи излацәажәоз. Нас иарбан еизаразаалак, иарбан форумзаалак, иарбан конференциазаалак Нхыҵ Кавказ имҩаԥысуа, ҳара ҳаӡбахә умҳәакәа, Аԥсны аӡбахә умҳәакәа иҟамлаӡац, избанзар, дара абри нас ҳара жәларк аҳәынҭқарра зауз, зхы иқәиҭу аҳәынҭқарра зауз ажәлар ҳәа ҳрымԥхьаӡо, изҿыԥшуа рымами, абрахь азыҳәаны ҳара ҳпроблемақәа дара ирпроблеманы, ҳара ҳзеигәырӷьо дара еигәырӷьо убас иоуп азыҳәан, Аԥсны иҵегь ацхыраара шаҳҭаша, Аԥсни ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҳәа уигь хазы ацәажәара аҟан. Нас абазинцәеи аԥсуааи жәларк ҳшьоит. Ус иҟоуп, ус зынӡаск абазин ус иоуҳәар ҟалаӡом, уара убазинӡам, уара уаԥсыуоуп ҳәа иоуҳәаргьы ҟалаӡом, ус уҳәар ҟалаӡом. Дабазоуп, ҳара ҳаишьцәоуп, ҩеишьцәа. Абри архышьна иҩызцәаз ҳәа шырҳәо еиԥш, убас иҟоу ҳауп азыҳәан, урҭгьы проблема хазы, проблема ҷыдак рымазар ҟалап. Уи аҟны ҳа ҳрыцхраауама? Дара ҳара ҳпроблемаҿы аицхыраара ҳабжьалома, егьиума, абас уигьы алацәажәоит. Ну, хазы нас ҳара ирымоу араион абазин, ҳара амилаҭ раион ҳәа ирымам, амуниципалтә еиҿкаара ҳәа ирымоу, ирырҭаз, убри ашьақәыргылара аҟынгьы даара аԥсуаа усҟан ацхыраара ҟарҵеит. Уи даара уаҩ деигәырӷьартә иоуп. Нас дара ркультура, рҟазарагьы иарбан абарҭ аԥсуа абаза қыҭақәа еидкыланы, абас напхгарак аманы иахьаалаз уи гәырӷьартә иоуп. Убрагьы дареи ҳареи иҵегь ҳаизааигәахарц азыҳәан, нас аидеиа ыҟоуп. Уа ажәалагалагьы ҟашәҵеит. Уажәалагалагьы ыҟоуп. Уи сара уа ҿыцны иҟасымҵаӡеит, ҳара уаанӡа ҳцахьан. Очамчыра араиони, абри араиони аиҩызара ҳәа акәӡам, аиҩызара ҳәа абазақәеи ҳара ҳабжьари узҳәаӡом, аиашьара ҳәа уҳәар уигьы маҷуп, ажәакала, аус еицура, аус еицыруа, ажәакала, иҭаниааиуа аҟазаара убри азыҳәаны даара ахәыцра бзиақәа имоуп абри араион иахагылаз Хьрыԥс Џьапуа, аилкаара убри, ишԥасҳәари, иажәақәа роуп уаагьы еиҭасҳәаз, ҳаиԥылароуп, ҳаибабароуп, иҳабжьаҳҵароуп абри аҩыза еиқәшаҳаҭра ҳәа ииҳәаз роуп исҳәаз. Уи аԥхьатәи амш атәоуп сара уажә сызлацәажәо. Аҩбатәи еиҳараӡак изызкыз ари форумны егьи нахыс иҟаӡамызт, ари анагӡком, абри анагӡком аилатәара акәын, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу, лассы иҟалараны иҟоу аконгресс абра Аԥсны иҟалараны иҟоу абри азҵаарақәа ҳрылацәажәон. Нас ҳара 20 шықәса раахыс, шьҭа 20-ма, 22 шықәса, 23 ирықәуп. Раахыс ари фба конгресск мҩаԥаҳгахьеит. Зегьы Аԥсны. Уажәы абыжьбатәигьы Аԥсны ауп, избанзар аконгрессқәа ара имҩаԥгалатәуп, ара ауп аштаб хада ахьыҟоу, аштаб офис ахьыҟоу, ара ауп нас аӡныҟәгаҩ хада дахьыҟоу, апрезидент иара хадас иамоу уи дахьыҟазаалак, уажәы Тарас, нас уи аахыс иҟоу Тарас иоуп, Шамба, уи Москва дыҟоуп, уи Ҭырқәтәыла даҟазар ауеит, ҽаџьара, ани аштаб ара Аԥсны иҟазароуп, Аԥсны иадҳәалазароуп, зегьы арахь рхы ахоуп, рылаԥш арахь ауп иахьыҟоу. Убри аҟынтә аконгресс дуқәа, аконгрессқәа рхаҭақәа, делегациа алхны уи ара Аԥсны имҩаԥаҳгалоит, ҳаԥхьаҟагьы ус иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аизара дуи рыбжьара, аконгресси рыбжьара иҟоу, нас, аԥхгара убри лассы-ласс ҳаиқәшәоит ҳара, уи аамҭа ԥҵәаны иҟаӡам, мызк ахь ҩынтә ҳаиқәшәаргьы ҟалоит, азҵаара ицәырҵуа шыҟоу еиԥш. Нас абри аминистрқәа рҿы аколлегиақәа шеиқәшәо еиԥш, нас ҳаиқәшәалароуп абарҭ. Урҭ иалахәу, нас ара атәылақәа, ара Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, Англиа, нас Франциа, Бельгиа, Голландиа, Германиа, ажәакала, реиқәыԥхьаӡара салагар, ирацәоуп Урыстәылатәи, Москва, Ленинград, абарҭ зегьы рҟны аорганизационқәа макьана дара еидкыланы аус руа ибзианы иаҳзыҟамҵазаргьы, ус иҟоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Убырҭ аҳәара аныҟарҵалак, дара рҟны имҩаԥаҳгоит абри аисполком. Уажәыгьы аисполком амҩаԥгара абри абаза, Ҟарачы-Черкес абаза организациа иҟоу абри авице-президент ҳәа уҳәар, иабжьгарала, Сергеи Пазов ҳәа доуп, аҵарауаҩ, убри иоуп уа абри аҟәша еиҳабу, Ҟарачы-Черкестәи аҟәша ҳара ҳассоциациа, убри иабжьгарала убри мҩаԥаҳгеит Черкесск. Ҭырқәтәылагьы аҩыза ажәалагала аҟан, аха Ҭырқәтәылагьы аҭагылазаашьа иҟоу уажәы ҳзымҩаԥгаӡом, уаагьы имҩаԥаҳгахьеит ҩынтә. Убраагьы имҩаԥаҳгоит, Европа имҩаԥаҳгахьеит, Бельгиа имҩаԥаҳгахьеит, Германиа имҩаԥаҳгахьеит. Абас изхысҳәаауа абри ирдыруазарц сҭахуп, абри анагӡком аилатәарақәа рымҩаԥгара уи дасу ҳауаажәлар, ҳдиаспора ахьыҟоу, иахьа ҳорганизациа ахьыҟоу, убри имҩаԥаҳгар ҟалоит. Аха ду ахьымҩаԥгахо ара ауп, убригьы уажә ишыҟоу ала, декабр аламҭала азыҳәан, 10, 11, 12 ҳәа заанаҵ иануҳәалак, акы ԥырхага ҟалар ҳәа сшәоит азыҳәан, ԥырхагас иҟалари Анцәа даҳхылаԥшны, убри мҩаԥаҳгоит. Усҟан адунеи зегьы аҟынтәи абра аделегатцәа еизоит, ҿыц алхрақәа ҟалоит, нас ҳаргьы шьҭа ҳааԥсеит, ҳажәит, ҿыц алхрақәагьы ҟалоит, убригь сақәгәыӷуеит, убри ашьҭахь иҵегь аусура иҵегьы ҳаиеиӷьхап ҳәа. Шәышԥахәаԥшуеи аԥсуа абаза алфавит аԥҵара? Абаза жәлари ҳареи бызшәак ала ҳаицәажәартә, еицаҳзеиԥшу абызшәақәа рҷыдарақәа аазырԥшуа алфавит ашьақәыргылара? Сара даара ибзианы сахәаԥшуеит уи, сара шьҭа сагьхәыҷӡам, са схы сгәалашәанаҵ убри даара гәҭыхас иҳаман, ҳагьашьҭаныҟәахьан, аха иаҿагылоз даара ирацәаҩын арахьгьы уахьгьы. Еиҳарак ашәҟәыҩҩцәа ракәын ԥсыхәа змамыз, ҳара ҳтәқәагьы уахьгьы. Избанзар, ани ирҩыз, нас, ашедевр дуқәа ыҟоуп, уи сара мап ацәыскӡом, аха нас ауаа замыԥхьо иҟалоит, алфавитк ахь иаҳгарагьы ҳәа абри аҩыза аҿарԥақәа ҟаҵаны, уи уахь ҳазцәырымҵӡеит. Ҳцәырҵызҭгьы уи даара ибзиан, избанзар, Ҭырқәтәыла аума, нас ҳдиаспора ахьыҟоу зехьынџьара, убрагьы апроблема ҳамами, убри апроблема ҟалаӡомызт усҟан. Уи уажәы еиҭа иҿыцны ицәырҵны алацәажәара иалагеит, иаҳзыҟаҵаны, аҵарауаа ирзыҟаҵаны иҟалар, даара иус бзиоуп. Избзиоу ани алфавит аԥхьара мацара акәӡам, аибарбеиара абызшәа сара, абаза бызшәа, нас, сара аҩбагьы, ашьхаруагьы, атапантагьы сеилыскаауеит. Аха исзеилымкаауа рацәаҩуп, еиҳарак уажәы атапанта ала, диалектала ианцәажәо, аԥсуаа хәыҷык ирцәыуадаҩуп еилкаара. Аха убра убри аҩыза ажәақәа ыҟоуп, убри аҩыза ҳара иаҳцәыӡхьоу иҳамам, урысшәала ҳхы иаҳҳәақәо дара убри иҟоуп. Ажәа убри сара усазҵаауазар, убри џьара сыхәмарашәа исҳәеит, аха егьиашоуп, абарҭ аԥсуа бызшәа диалект, аԥсуа бызшәаҿы диалект ыҟаӡам ҳәа сшәоит, уажәы арҭ аҵара змоу аҵарауаа сыршьыргьы ҟалоит, аха са ус исшьоит, уи ацәажәара, цәажәашьа ауп акәымзар, диалект ҳәа нас уи иахьцәырҵыз сыздырам, аха бзиоуп акәзаап, абри иҳамоу адиалектқәагьы, уаатәи адиалектқәагьы абас Ҭырқәтәыла иҟоугьы излацәажәо, уаагьы дара рхатә ҷыдарақәа рымами, зегьы-зегь џьара чуанк инҭаҵаны иааиларҩынтзар, иалҵуа ссирхоит абызшәа, избанзар, ҳбызшәа иара усгьы, ҳбызшәа аҟара ибеиоу, дасу иара итәы имырҽхәароуӡам, аха саргьы сшәҟәыҩҩышәа сшыҟоу ала, абызшәа иамоу алшарақәа сымдыруа еиҭакра еиҭазгахьеит, иузеиҭамго, иузымҳәо, изакәызаалак акгьы ыҟаӡам. Убриаҟара ибеиоуп, убриаҟара иԥшӡоуп ҳбызшәа. Анс еилалазҭгьы, ну, ҳбызшәа аԥхьа ишазырҳәоз еиԥш, аԥхьа адунеи иқәнагалаз, ауаа злацәажәоз аԥсшәоуп, абызшәоуп ҳәа рымҳәо, убра ҳнеиргьы ҟалап. Иҟоума ҳбызшәа аганахьала шьоук шахцәажәо еиԥш ашәарҭа? Шәгәаанагара ҳаҳарц ҳҭахын. Бызшәа аӡара ашәарҭа аҟамкәа изыҟоу, шәгәалашәозар, Џьорџь Хиут ҳәа иҳамоу ҳҵарауаҩ ҳамаҳә ииҳәаз, аԥсуа бызшәа аиқәырхара зынӡа акоуп иаҭаху, заҵәык ауп иаҭаху, абызшәала ицәажәо уадаҩуп. Уа зынӡаск акы ахәыцра аҭахӡам, философиа дук аҭахӡам, ацәажәо уадаҩуп. Ҳара заҟа ҳцәажәо, ҳамцәажәо, баргьы ибдыруеит, саргьы издыруеит. Убри ацәажәара ада ԥсыхәа ҳамамкәа, иара уи аҳәынҭқарра ахадагьы хьаас имоуп абри амцәажәара иҳамоу. Зегьы-зегьы аԥсуа бызшәа апроблемақәа ҳрылацәажәоит урысшәала. Ну, зны-зынла ухы уцәымыӷхартә еиԥш уҟоуп. Иарбан, ус акәзар, уи иҟоуп, убри аҩыза иаҳҳәап, Америка аиндееццәагьы рыхьит, нас дара ирыхҳәааны рыԥсҭазаара дара ианриааи, арезервациақәа рахь инырышьҭ, рҭоурых иахьынӡакны афильмқәа ҟалеит, аҩымҭа дуқәа аԥырҵеит, аха дара аҟаӡам, рбызшәа аҟаӡам. Убри аҩыза, убри еиԥшхоит ҳаҟынгьы, ҳбызшәа ҭырҵаауеит урысшәала, англыз бызшәала, иара аҟаӡамкәа. Ҳара ус иҭырымҵааӡар иаҳа еиӷьуп, иара аҟазаап. Уажәы ҳаицахәаԥшып даҽа нҵамҭакгьы. Абызшәа иазкны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥсуа, абаза жәлар рҵарауаа Аҟәа еицымҩаԥыргоз астолгьежь аҿы ииҳәаз. Иагьа иаҳцәыцәгьазаргьы, иагьа иаҳцәыхьанҭазаргьы, ҳара ҳабызшәа абжьы гартә еиԥш ацныҟәара. Ҳара ҳада ҳабызшәа аӡәгьы изыхьчаран дыҟаӡам. Ҳара ҳабызшәа даҽаӡәы иҳәартә дҟалаӡом, ҳара иҳамҳәар. Ҳҳәынҭқаррақәа рҿы, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы, аконституциа излану ала, иҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа анҳаҳә, ианаҳҵеит ҳхаҭа, аха иарала ҳамцәажәо, иарала аус аҳамыруа ҳҿынаҳхар, астолгьежьқәагьы имҩаԥаҳгогьы, ҳазлацәажәогьы акымзарак иаԥсамкәан иҟалоит. Сара ари астолгьежь анымҩаԥыргоз усҟан са сақәымшәаӡеит, саҟаӡамызт. Ус исаҳаит, убыс еиқәгыларатәыха ус сазымӡырҩӡацызт, иҭабуп. Даара сеигәырӷьоит аҳәынҭқарра ахадеи сареи ҳхәыцрақәа ахьеиқәшәо. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам, иара ишиҳәо еиԥш, аҳәынҭқарра иануҵап, астолгьежьқәа мҩаԥыргоит, ԥхьан исҳәоз ауп иара. Иҟоу зегь иҭуҵаап, адоктор ахьӡ ухылап, зегь ухылап, аха иара анаҟамла, иара уаналамцәажәа, иара аԥсҭазаараҿы акгьы умыхәо ишырҳәоз ԥыхьа исгәаламшәо, изаҳҭахуи аԥсшәа, Ԥсоу аҳәааҿ нахыс акгьы ухәаӡом ҳәа. Анырҳәоз исгәалашәаӡом, ибгәалашәаӡом, аха уи ус, уажәы ирҳәаӡом, аха ус ихәыцқәа рацәаҩны иҟазар ҟалап. Ада ԥсыхәа аҟаӡам аҳәынҭқарраҿы, ада аҳәынҭқарра заҟалаӡом, аҳәынҭқарра анаҟамла ажәлар, аԥсуа жәлар еиқәхаӡом, аԥсуа жәлар анеиқәымха Аԥсны еиқәхаӡом, абарҭ зегьы-зегьы еидҳәаланы иҟоуп, хыҵ абас еиқәҳәаларҭас иҟоу бызшәоуп. Уи ззеилымкааз уи нас, сара ажәа хьанҭақәа сҳәар сҭахӡам, аха уи зыжәлар иаҟара згәы рзымбылуа иоуп. Егьи аструктурақәа зегьы-зегьы аҵара мацара акәу, иаҿу акы мацара акәымкәа, иарбан ԥсҭазаара ганла аусура аҟны, даҽынџьара аԥсуа бызшәа ахархәара иуроуп, иурц азыҳәан дара убарҭ аус адырулароуп убарҭ. Ҳаицәажәара хыркәшо аԥсуа-абаза жәлар рассоциациа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шԥажәбо, лкаақәак азыҟашәҵар ҳҭахын. Ну, аԥсуа-абаза жәлар ассоциациа ҳәа уажәы ҳара уи аустав, нас, ҿыц аԥҵаԥҟа ҿыц ҳаҿуп, убри иааиуа аизараҟны иҳадаҳкылоит. Уи ахьӡ халоит, ушьҭа ахьӡгьы хәыҷык ари аҽаԥсахуеит. Уажәнатәгьы хәыҷык иаҳҳәоит, аҽаршьцылара рлымҳа ҵнамхуа, адунеи зегьы аԥсуа-абаза конгресс ҳәа иаалоит. Избанзар, ассоциациа, ажәларқәа рассоциациа, ажәлар хәыҷык лымҳаҿ имааиуашәа иҟоуп. Иахьа уажәраанӡа ус ҳаауеит, аха уажәы ус иҟалоит. Сара усазҵаауазар, са уа сахьалахәу азыҳәан акәӡам изысҳәо, иалахәхалакгьы саргьы шьҭа сааԥсеит, ҿыц аҿар неип, ҽа шьоук неип. Ари убра рхаҟны инеироуп, иахьа уажәраанӡа изакәыз ззымдыруа рацәаҩны иҟоуп Аԥсны. Избанзар, аԥсуа-абаза конгресс аусура мҩаԥнагоз абри аҵла ашәыр ҿаларц азыҳәан, ишәҭырц ааԥын, нас ашәыр ҿаларц азыҳәан адацқәа ҵаҟа уаҩы иахьа уи ибла иахьамбо ус рымои, убыс иҟоу аусурақәа рацәаӡаны имҩаԥаҳгахьеит, аха уи иубо акәымкәа иумбо, аха зада ԥсыхәа. Убыс иҟоу азҵаарақәа иҵегьы, ари иҟаҳҵаз бзиоуп, иазхоит ҳәа акәӡам, иҵегьы иҳаракны аусура, ада ԥсыхәа ҳажәлар еидызкыло, ҳажәлар абрахь иахьазырԥшуа. Сара усазҵаауазар, уи егьацәшәаӡам, ҳа ҳажәлар џьарак рҽеизакны хәышҭаарак иакәшаны иҟазарц убри иаҳҭахуп, уи иаҳҳәеит ҳәа иацәшәаӡам, ус рҳәоит, иҳәатәӡам, изҭахым ауп. Изҭахым рацәаҩуп, ииашоуп, аха ҳара иаҳҭахым, ада ԥсыхәа ҳамаӡам азыҳәан абрахь ҳхы хазароуп. Уи иаанагаӡам аӡәы илымҳа дынкны ара ишиҭахым мчыла дааганы дынҳархоит ҳәа акәӡам, аха убыс ҳусура убыс иҟазароуп. Иара иԥсадгьыл ада ԥсыхәа имамкәа, иԥсадгьыл игәы зыбылуа абрахь дхьаҳәны дҟаларц азыҳәан. Убри азыҳәан ари даара аус аԥхьа ирацәаны аҳәынҭқарра еилкаауп, аԥсуаа рымацара нхаӡом ара, иара араагьы угозар, егьырҭ атәылақәа рҟны. Аҳәынҭқарра аиҳабыра иалкааны, милаҭк рзыҳәан аус рура иалагар, ну, егьырҭ милаҭк ус уигьы ҟалаӡом, зегьы еибакапаны иҟауҵарц азыҳәан ауп. Убри зегьы-зегьы уазхәыцны, адунеи жәларбжьаратә конгресс ҳәа ианыҟалалак, аԥсуа, абаза, нас иахьа ус иҟоуп, аԥсуа, абаза ҳара ахыц иҭакны, аԥсуа, абаза, нас абаза ҳәагьы ҟаҳҵоит, удыруеи, мышкы зны хьӡык ахьгьы ҳазцәырҵуазар ҳәа зегьы агәаанагара ыҟоуп, абызшәа мацара акәымкәа, иара уахь уи мышкы зны ани ахыцқәа ҳаарҟәаҵны, иара ус изаҟалозаргьы ҳәа, убри изызҳауа аҿаргьы ҳара иҳагу, ииашаны еиҭасҳәахуеит, иҳәатәым ҳәатәым, аха иҳәатәугьы ҽеила иаҳзымҳәаӡеит азыҳәан иззымдыруа рацәоуп. Иагьҳәатәуп, аусгьы руп, ауаа зегьы адыԥхьалатәуп. Ари партиаӡам, ари ауаажәларратә политикатә еиҿкаараӡам, ари ажәлар, ишԥасҳәари, ажәлар зегьы иртәу еиҿкаароуп. Ари аполитика алхрақәа, ани далхуа, ани идгыло, аҽаӡәы идгыло ҳәа усгьы ыҟаӡам. Ари уи заҟаӡам, ара иҟоу ажәлар ыҟазароуп, ажәлар ҿиозароуп, ажәлар аныҟала, ажәлар хәыцуа ианыҟала, ажәлар ргәы былуа ианыҟала, ирыхәҭоу аиҳабырагьы дара иалырхуеит, ирыхәҭоу амҩагьы дара ирыԥшаауеит. Убри аҟны ацхыраара амазароуп, убри ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа убас исыԥхьаӡоит, схала сакәым, изыԥхьаӡо рацәаҩуп. Геннади Шьаликәа-иԥа, иҭабуп даара интересҵас ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьааиз. Абзиара бзаала. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз аԥсуа-абаза жәлар рассоциациа амаӡаныҟәгаҩ хада, ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә политикатә усзуҩы Геннади Шьаликәа-иԥа Аламиа. Октиабр 11 1992 шықәса рзы Владислав Арӡынба инапы зҵаҩыз аусԥҟала иаԥҵан Аԥсны арбџьармчқәа, атәылахьчара аминистрра арбџьармчқәа рыштаб хада. Ари ҳәынҭқарратә ныҳәамшуп. Иахьа аныҳәа аҽны аруаа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Уи ашьҭахь урҭ неиуеит Ешыраҟа, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь. Иахьа иара убас ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәынаҿы. Аныҳәа иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә еиҿкаан атәылахьчара аминистрраҿы. Арбџьармчқәа рнапхгареи аруааи дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Дорогие генералы и офицеры, солдаты и матросы, сердечно поздравляю вас с Днём Вооружённых сил Республики Абхазия. Наша армия, армия-победительница, была рождена в боях, в условиях самоотверженной борьбы нашего народа против грузинской военной агрессии. С 1992 года становление абхазской государственности неразрывно связано с укреплением и развитием вооружённых сил. Вы с честью отстояли право нашей страны на суверенитет и независимость, защитили наш народ от уничтожения, до конца выполнили благородную миссию, освободив нашу страну от агрессоров. Вечная память защитникам Отечества, отдавших жизнь за свободу и независимость Апсны. В трудный период становления абхазской государственности на ваши плечи легла ответственность за сохранение мира, безопасности и территориальной целостности нашей страны. За истекшие годы было немало сделано для развития, укрепления и повышения боеспособности вооружённых сил страны. Наше государство должно и впредь стремиться создать своим защитникам достойные условия для службы и жизни, условия, от которых напрямую зависит боеспособность армии, востребованность и престиж самой воинской профессии. Гәыԥҩык аруаа аныҳәа аҳаҭыр азы ирыхҵан арратә чынқәа. Аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.